Jerusalém, sira lori tais ne'e nahe ba Jesus atu hatudu katak Jesus nia ain labele kona rai, tanba Jesus la'ós ema fraku ida, maibé Jesus ne'e ema sala-laek, ne'ebé mak nia la iha sala iha mundu tomak, ne'ebé lori tais atu nahe ba nia dalan, atu nia bele la'o iha tais sira leten, atu haketak nia katak ema liurai ida ne'ebé sala-laek, mai nu'udar liurai ne'ebé nakonu ho glória ne'ebé ukun mundu ne'e nian tomak. Iha ita-nia selebrasaun ohin iha ne'e, ita bele haksolok simu ita-nia liurai, maibé oras ida, buat sira sei fila kotuk ba ne'e sira hotu, tanba ema balu sei hakilar ba nia atu hedi nia iha krús, tanba hahalok no tanba egoízmu sira hotu-hotu ne'ebé mak ita ema baibain halo iha mundu ne'e. Hanesan ne'e, ita hanesan ho Jesus tama ba Jerusalém, ita hotu mós tama iha Semana Santa ida-ne'e atu hanesan Jesus nia tama ba Jerusalém atu simu terus nia mate, nia paixaun no ba resurreisaun ninian. Hanesan ne'e ita hotu-hotu mós tama ho Jesus iha Jerusalém atu simu terus ne'ebé mak Jesus simu. No mós ita simu mós Jesus nia paixaun sira hotu iha ita-nia moris. Durante semana ida-ne'e, liuliu iha Semana Santa ne'e, ita hotu-hotu hamutuk iha orasaun, atu hotu-hotu ita kontempla kona-ba Jesus nia terus, mate no resurreisaun to'o nia moris hi'as atu salva mundu tomak. Agora, ba ita-nia prosisaun atu hala'o tuir, ita hotu-hotu la'o hanesan ita ema sira iha Jerusalém, ne'ebé ita akompaña Jesus atu tama ba Jerusalém, atu lori Jesus hanesan liurai ida ne'ebé nia hahú ninia misaun ne'ebé maka aas liu misaun hotu-hotu bainhira nia halo iha mundu ne'e. Di'ak, maun-alin sira, ita banati tuir ema hirak ne'ebé haklalak la'o tuir Jesus ne'e. Hanesan ne'e duni, hodi Maromak tulun ho laran hakmatek, ita mós la'o daudaun ona ba hodi hamulak no hananu. Ba ita-nia prosisaun sira hanesan ohin avizu.